Habiram rong phar pathua klam rong KSYC Regional Council hin pen patirpi ponsi kecheng si Football Club ke paman pona long Dendaghat Football Club la pen tete langjun Football Club ang ponsi kecheng si pathu ponlo. Bangso ke pathua long Dendaghat Football Club gol hini pen teke langjun Football Club terang atum phan cipahai ponlo. Kecheng si KSYC Football Club tu paman ponalong KSYC CEC Sanjoy Timung lapente kongchun bang jibon be lapente Sports Secretary CM be lapente Harughat Regional Committee amai phu long sodar ingleng lapen kongchun bang edition tok biatum chetong dun si ke pathu hin RDP pon ke pathu kang sai pon AFA referee Bilson Kramsa Kasa referee Bisnu Terang lapen Dong Muka Sport Association referee Omol Terang Harlong Birong Phar atum chetong dun si Samtin pen pecul pon. Winning first lo, winning second, third, the sun sidang po. Mingkan ke thoman ke itu lemon po. Mingkan thom api ke dakan akaprek lo mas. Mingkan ke thom api pen jong si alang litum jong si kipi po naning hang lang klonte alang litum mera ko ching vai tu po. Jong si apel bang lagi le nalni akim idolang klonte la litum change po. Rupiah kemang kan sila masuk pathu kibi pon egla so. Akemang pon ke lalo nilitum non ovekimia tum non kitur miatum especially la kachar dio somaratum ilitum kana hop topik aprang ke ilitum anutinta lason football pathulo kolonde arning sam practice po kolonde ilitum la filong sidudun etpo lason kepathu dun lason bol ki humdun pen kecheng lok lason ta ilitum klem dun sitame non ove ki miatum bangke mobile ke od bang patherong kachar li bang tini lason dokoketi lasi ilitum la football ka pathu bangke ilitum han ok pran pen ke chenglok ilitum long ke non ke pran ke India long pasame scoop ke do lo basi sports sa bangke ilitum ke nang sot gar bia ilitum kar bia khai bangke pa pipik lang ilitum bang so pen le pang bar dam lo te basi so ke mang pen alang litum aning ke hang pen pachet ton si ilitum central committee ilitum atimanta alang litum long pachet ton non si ilitum da alang litum long chirapun